Praise the Lord. Good afternoon, Global Kingdom TV channel family. Viia le Atua i lenei aoauli. Ia, faafetai i le i muamua ona faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua mafai ona tatou toe mafuta i luga o le tatou alaata, ia ona o le faatagaina foi ia mai le tatou CEO, Pastor Mike Greta i lenei aoauli. Viia le Atua. E faatalofa atu ai ia le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu ia ia te outou i le paia ma le mamalu o Samoa, ia po o viewers foi o lenei polokalame, ia faatalofa atu ma faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i le tatou CEO, ia po o le pule foi o lenei alaleo, le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike Buretta, faapea le faletua ia Sarah Buretta ma le nofo alo i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i le aiga o le Faatuatua, ia po o atalii ma afafine o le Tupu. Ia viia le Atua, faatalofa foi i lenei aso, ia o le aso lulu, Aleluia, masina o Me, i paaga masani, aiga ma uo, ia aemaise foi o auauna a le Atua ma outou faletua, i so o se fatafaitaulaga o lo o galulue ai. Malo lava le galulue, malo le folau, malo foi le faamalolosi i le galuega ua faapena ona valaauina ai mai le Atua. Faatalofa foi i ao sinasina, tama ma tinā matutua, ia viia le Atua. Faatalofa foi e le faagaloina si o maua Ekalesia e pele lava i le loto ma le agaga. Faafetai la outou tatalo, tai la outou tapuaiga, ia e lagona lava le mafanafana o le loto, a so se taimi lava e ma te saofafai ai i luga o lenei platform, ia po o le platform foi o le Maaola, a e lagona lava le toa o le loto ia ma le mafanafana, ia ona o la outou tatalo aemaise o la outou tapuaiga. Faatalofa foi i lenei aoauli, le auaunaga a le faugana a le Malo o Isaraelu, i so o se tasi e fou lana maimoa mai i luga o le tatou alaleo. Ia faamanuia le Atua i lau maimoaga, faamanuia le Atua i lau mafuta mai, ia e manatua ma tatou manatua, o so o se taimi lava e te join mai ai i luga o le tatou alaleo, e le o se esikegi, a, ae o le finagalo o le Atua, o le galue o le Agaga Paia o le Atua, ia o lo o faapena ona tatou i ai, e mafuta mai ma e maimoa mai, ia ae faapena foi ona auauna atu, ia i matou foi ua faapena ona tofia foi e le Atua i lenei aso e auaunaina e auala i le faasoaina o le upu a le Atua, ia o lo o tatou galulue faatasi. O lo o tatou fausiaina faatasi le Malo o Keriso, aua o le Malo lea fai mai o le Malo e le faaletino. Aleluia! A o le Malo o le Atua, o le Malo faaleagaga. Mai lea ia o le Afioga Paia a le Atua, o le Malo o le Atua e le o mea ai po o mea inu, a, ae o lo fiafia i le galuega a fiafia, fiafia i Agaga Paia, aemaise o le amiotonu a le Atua. Ia, talitonu i lenei aso, faapena ona manuia mai le aiga o le Global Kingdom i lenei aso, aemaise o aso uma, faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, aua o Ia ua mafua ai, a, mafua ai lo tatou ola aemaise o lenei aso. Faatalofa atu ai ma faafeiloai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia lenei la aoauli i le amataina foi o le fagugana o le Malo o Isaraelu, ia ae le i tuuina atu i le auauna a le Atua, ia o le a ou saunia se tatalo, ia e faapena ona tuuina atu ai ia le tatou auaunaga foi i lenei aoauli. Hallelujah. We glorify you. We magnify your holy name, Jesus. Jesus. Matou viia oe lo matou Atua, matou faafetaia lou alofa ma lou agalelei, auā ana le seanoa oe lo matou Atua, ia e le mafai foi ona toe nofoia nofoa o le auaunaga le fagugagana o le Malo o Isaraelu, maua ma le Tama, aemaise foi o le auaunaga a le Susuga ia Pastor Mike lo matou Atua i lenei aoauli. Matou faafetai ia te oe auā o oe lava na e tapenaina ma e saunia nei avanoa matagofie faapena ona faasoaina ai le fagugagana o le Malo o Isaraelu i lou matautia ma lou silisili ese, aemaise o le upu a lau Afioga Paia lo matou Atua. Faafetai i lau leoleoga, faafetai i lau puipuiga i so o se mea sa o matou i ai mai lava i le taeao, na o matou vaaia lou alofa lo matou Atua. E le suia lava oe lo matou Tama. Aleluia! Mai lava i le taeao i feau ma galuega o faiva ma tiute, aemaise foi o le auaunaga a lau fanau i luga o lenei alaleo ma alaleo uma lava lo matou Atua. Matou faafetai ia te oe auā o oe o le Atua e tumau lou faamaoni, e tumau lou lelei, tumau lou agalelei. E leai lava se aso Tama ua muta ai lou faamaoni. Haleluia! E leai se aso ua muta ai lou agalelei i lo matou Atua. Ua matou faapenei, ua matou manuia, ua matou maua le olioli ma le fiafia, ona o oe lo matou Atua. Faafetai Iesu i le mana o lou toto, sausauina ai i matou lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Faafetai Iesu i le taulaga e tasi ae afe, na e saunia mo i matou le fanau agasala. Le Atua lo matou Tama, faafetai i le galuega a le Agaga Paia o lau Afio e faamanatu mai ia te i matou lo matou ola e tatau ona o matou ola ai, e faamanatu mai lau upu e tatau ona o matou faitau i lau upu i aso uma. Faamanatu mai lo matou ola tatalo, lo matou ola saili. Faafetai Agaga Paia e te faamanatu mai ia te i matou le savali, o le tu, o le vaai o matou mata, aemaise mea e mafaufau ai o matou loto lo matou Atua. E te faamanatu mai le loto lelei, le loto mamā, le loto atu ia te oe, le loto iā Iesu. Haleluia, viia lava oe. Faafetai Agaga Paia i lau taitaiga ma lau leoleoga ia te i matou. Sauni foi le polokalame o le Fagagana o le Malo o Isaraelu, Tatalaina foi lau Afioga Paia i lenei aoauli. Le a se feau, le a se upu ua e aumaia ia te i maua e faasoa ai i luga lenei alaleo, ia agalelei lau Afio. Agaga Paia e taitai oe i le amataina o lenei polokalame o gatotonu seia ona faauuina. Faamanuia i lau auauna ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah aemaise o le alaleo nei. Faamanuia ia te i laua, faamanuia i mea uma lava. Le a se manaoga Tama, e tali lau afio e tusa o lou lea finagalo lo matou Atua. Manuia mai oe ia te i matou uma lava e omai moa mai i lenei taimi ma faaavanoaina le auaunaga a le faugagana i o latou maota ma laoa, tonu o falefaigaluega, o ai foi se tasi o faapena ona maimoa mai i totonu o falepuipui, tonu o falemai lo matou Atua, ia i ai lou agalelei. Lau faamalologa i e o mamai. Haleluia, so o se manaoga, tali ai lau afio. Faamanuia mai oe Tama i lenei afiafi. Faamagalo so matou faaletonu i le mana o lou Toto Iesu Keriso. Amene, amene. Ia o le avanoa lenei, ia le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei aoauli foi po o le afiafi, ia po o le taeao foi i le mea o lo o e soifua ia ma ee ma papaaao ai paia ma le mamalu o le tatou atunuu pele o Samoa i so o se itu o le kelope. Lea ua uma ona faafeiloai ia le tina i le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia viia le Atua, ia o nai vaiaso ua tuanai atu sa tatou le mafuta ai, ia ona o nisi foi o fuafuaga ma tuatuagia. Ia viia le Alii, faafetai i le Atua o lea ua tatou toe feiloai ia i luga o peau galugalu o le ea, lo outou silasila mai, vaavaai atu, ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. A o le tatou tusi faitauga ua i luga o le tatou screen, ia, o le tatou polokalame lona 71 lenei, lua le nofoaaiga a Tupu, mataupu e 16, ae fia faaaogaina le mataupu atoa uma lava, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 14. O lo o faasolo pea le faugagana o le Malo lea o Isaraelu ia mai tusi a le nofoaaiga a Tupu, lenei foi vaitau o le soifuaga, ia viia le Alii. Se taimi ona faitau lea e le tina ma aoao mai le upu a le Atua mo tatou uma lava, ma tatou lava ia te au o le tina ma Pastor Mike, ia aemaise foi o lo outou sila maimoa mai ia lenei aso. A o totonu o le mataupu lea e 16 o le tusi a le lua le nofoaiga a Tupu, ia o lo o i ai se ulutala faapea o le faalagolago o Asa i le tupu o Suria. O le faalagolago o Asa i le tupu o Suria. O le tupu lea o Asa pei ona tatou aoaoina mai, o le tupu lea o lalo i le ituaiga o Iuta. Manatua ina ua vaelua le nuu, Iuta ma Peniamina lalo ae toasefulu le pito i luga. A o le tupu la lea o Asa, ia lea ua tupu mai i le vaitaimi lea, a ua faalagolago Asa i le tupu o Suria. A lea la tatou tilotilo i ai, pei e, a faitau Tusi Paia i fuaiupu ia 14, ona sau laia, o le mea muamua, o le faalagolago o Asa i le tupu o Suria. Sau laia o le mea lona lua, o le isi mea na fai e Asa, ua alu atu i ai le tagata vaai po o le tagata a le Atua, tau atu i ai le finagalo o le Atua, ae ita le tupu, ita tamaloa. Ita loa tago ave ia le tagata vaai po o le tagata o le Atua faafalepuipui, faatigaina ma faafalepuipui. Ia, ae oo mai i le taimi mulimuli, ua mai tigaina le tupu o Asa, ua mai, ua mai ona vae. Fai mai la le tala Tusi Paia se i uma toe faitau, mai le tala Tusi Paia, ua matua tigaina lona mai, a ua le saili foi i le Atua, a ua saili i fomai. Na oo mai loa lea o le oti ia te ia. Ia, fai mai, ia ua tanomia faatasi ia ma ona augātamā, augātupu. Ia, fai mai o le tugamau la sa tanu ai Asa, o le tugamau lava na fai e ia. Na foa e ia ma fai e ia mo ia. Se i tatou tilotilo la i ai, a o le ulutala na ma le faaautuina na, e i ai la se faamatalaga e taofai atoa ai le faugagana o le Malo o Isaraelu, Samoa ma le sila maimoa mai i lenei aso. A pea, e lelei le faalagolago i le Atua. Ae leaga le faalagolago i tagata. It is good to rely or seek God, but it is not good to rely on people or to seek people. To seek help from people is no good. Tatou tilotilo la i ai. O le, ae le i faitauina le Tusi Paia, a tatou mafaufau loloto Samoa ma le faafofoga mai ma le sila maimoa mai, o le Tusi Paia pei ona afea foi le tatalo a le tina i lenei ituaso. O le tusi mai le tusi a le Kenese e tau tusi a le Faaaliga, o lea tatou te talitonu, tatou o tagata talitonu i le Atua, o le Atua lea ia tatou. This is God to us, because this is the word of God. E vaeluaina la ia le upu a le Atua po o le Tusi Paia i feagaiga tetele e lua. O le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. Lea la tatou te i ai a le aoaoga o le faugagana o le Malo o Isaraelu i le feagaiga tuai. A, afai la tatou te talitonu o le Atua le Tusi Paia, po o le Tusi Paia o le Tusi Paia a le Atua, po o le finagalo o le Atua, e i ai la le talitonuga i le feau faapea, o mea uma e tutupu i totonu o lo o faamatala mai ma tusitusia le Tusi Paia, ma mea uma foi e tutupu i le soifuaga ma le olaga nei, afai tatou te talitonu o le Atua le mafuaaga o mea uma lava, tatou te faapea foi, o le Atua le mafuaaga e tutupu ai mea uma i le soifua ma le olaga. A tatou iloa la, leaga i te i ua faapea mai se isi, a faapefea le oti, a faapefea mafuie, a faapefea taua, misa ma fevaevaeaiga, a faapefea le u mai o le patua o le isi i le isi, a faapefea le, a, le mea uma faapena. Ai, e i ai le vaitaimi lea sa oso ai le tsunami i Samoa. A na e fai le matou aoga Tusi Paia i le isi afiafi i le Ia Malamalama Agape Bible College i i Papatoetoe. Fesili mai loa le isi vaega ia te au, Le a sou iloa i ai, o le tsunami o se finagalo o le Atua? Fai atu, Ia, afai tatou te talitonu o le Atua le mafuaaga o mea uma, e fai mai la ia, lona uiga ua le alofa le Atua, tele tagata feoti, tele tagata na o le Atua ma le tagata o le Atua e malamalama lelei i ala o le Atua. Ia te o faapea mai se isi, ua toe foi i tua le tsunami, ua toe, a, le uiga o lau tala. Leaga e mafai ona ou fai atu ia te oe, e 15 tagata o le matou aiga, le matou aiga na feoti i Lalomanu, ia faasolo atu i tua i ina. E le faapea la ua fai atu sau tala ou te faapea ou te le alofa i tagata. Leai, o le uiga tonu lena o lau tala lea e fai atu, pe a tatou malamalama i le finagalo o le Atua. Mafuaaga foi na ua ala ai ona sau le tala a le Tusi Paia i le 16, ua faalagolago Asa i le tupu o Suria, ae le faalagolago i le Atua. Ua saili Asa i tagata ma fomai, a ua le saili i le Atua. Aisea? O le a lona mafuaaga? Lea la la tatou sauni e faitau ai, la faitau la le tina le fuaiupu muamua. O le 36 o tausaga o le nofoaiga a Asa, ua alu ae ai Paasa le tupu o Isaraelu i Iuta, ua ia faia foi o Rama, ina ia le mafai ai e se tasi ona sau pe alu atu iā Asa le tupu o Iuta. O le mea lea lea ua tupu, lea ua faitau le fuaiupu muamua. Ua tau mai ai tausaga o le nofoaiga a Asa. Ua fai la si leva, leaga lea ua fai mai ua 36 tausaga o le nofoaiga a Asa. A e faitau i ai i le Tusi Paia Palagi, e fai, e fai mai le faamatalaga i le Tusi Paia Palagi o le, o le mataupu lea e 16 le lua nofoaiga a Tupu, fai mai, o le faaiuga po o tausaga mulimuli o le nofoaiga a Asa. Ae faitau i le faa-Samoa, faamatala sao mai lava e nai toeaiina na faaliliuina, fai mai, o le faalagolago o Asa i le tupu o Suria. Ae le i uma la. Ae faamatala mai e fuaiupu e 14, e 14 lelei fuaiupu lea o le a faamatalatala auiliili atu. Ae fai mai loa lea le faaiuga e faaiu e le, e le parakalafa ma le tusitusiga le faaiuga e tatau ona faaiu ai le ulutala. Fai mai, o le faalagolago o Asa i le tupu o Suria, ae 14 lelei fuaiupu e faaiu ai fai mai, ae le faalagolago i le Atua. e le saili i le Atua. Lea ua tau mai, 36 tausaga lana nofoaiga. Faapea, o le a le mea ua ala ai ona tusitusi i lalo le 36 tausaga o lana nofoaiga? Foliga mai ua leva, e le na o le 6 tausaga, pe na o le 8 pe 16 pe pe 26 pe fia, ua 36 tausaga. Faamanatu mai ai ia tatou, afai o tatou o taitai, taitai o le itu faaleagaga, taitai o le itu i le tino, taitai o mea uma. E tele loa tausaga e te galue ai ma ua e masani ma ua, a, ua amata loa ona fai i le poto masani, ua amata loa ona fai i le iloa, ua amata ona fai i le mea foi lea o au ua leva, o au, o au, o, o outou nei, a ua le faia i le finagalo o le Atua. E oo ai i tagata Isaraelu, Samoa, e oo ai i tagata o le nuu o le Atua, le faugagana lea o le Malo o Isaraelu, le mafuaaga na aumai ai e le Atua le faaaliga i lana auauna le Susuga Pastor Mike, aumai ma le tala, ma talia le faugagana o le Malo o Isaraelu. Aisea? Faamanatu mai ai ia tatou. Aua loa le leva, aua loa le umi, aua loa le iloa, aua loa ua, a, faalagolago loa i le iloa, faalagolago loa i le poto, faalagolago loa i le mafaufau. Leaga e tau faasee ia o le mafaufau Samoa ma le sila maimoa mai. Tau faasee ia ia te oe, ua galo ai le Atua. A lea na, ua sau ai i i le fuaiupu lea. Le isi mea i le fuaiupu muamua, ua tutupu ange loa le mea lea, ua faaoso loa le manatu i le tupu o Isaraelu i le pito i luma, e omai e fau Rama, Rama. Faafa ona ou oo i le pitonuu lea o Rama i Isaraelu. O le pito e maualuga e va ai, pei e va ai le pito i luga ma le pito i lalo. A ua sau le tupu o Isaraelu ua fausia i ina e taofi ai tagata i le o atu ma le toe o mai ia Asa. Lea la faitau le fuaiupu e 2 faamolemole. Ona aumai lea e Asa o Ario ma Auro i oloa o le fale o le alii ma le fale o le tupu. Ua avatua foi e ia Peniata le tupu o Suria, o le sa nofo i Tamaseku, ua faapea atu. Faaiupuga e 2 a. Se koe faitau faamolemole. Ona aumai lea e Asa o Ario ma Auro i oloa o le fale o le alii ma le fale o le tupu. Ua avatua foi ia Peniata le tupu o Suria, o le sa nofo i Tamaseko, ua faapea atu. Ia faitau loa ma le fuaiupu e 3. O loo ia te i tāua le feagaiga ma oe, o lou tamā foi ma lou tamā, faauta, ou te avatua ia te oe o Auro ma Ario, ina ia e maliu mai ia, ma tatala la oulua feagaiga ma Paasa le tupu o Isaraelu, ina ia alu ese ia te au. Ua aumai Auro ma Ario, a o Auro ma Ario ua aumai i le fale o le Atua, ma le fale o le tupu, se i tau togafiti ai ia Asa le mea lea ua tupu i Rama. Rama, e mafua mai le fausia o Rama, e mafua mai i le loto o le tupu pito i luga o Isaraelu. Amene. Lea se i uma koe faasolosolo atu i ai le faitau a le tinā. A o le mafuaaga lena. Ua uma tuanai atu vaiaso ua alu ai le tupu o le pito i luga i ituaiga e 10 o Isaraelu, lea e faaigoa ia Isaraelu, ua alu ua aufaatasi ma Suria ma Asuria. A lea la ua toe migoi mai ia Isaraelu lava e fai le, le faatatauga ma le fuafuaga ma mea uma lava e fausia Rama. E fausia, pei e foliga mai o le pa po o le olo e pupuni ai. Pupuni ai le feoai o tagata, ma le toe o atu o tagata iā Asa ma le toe o ese mai o tagata iā Asa. Lea la ua saili ai Asa i le tupu o Suria. Aisea? Ona ua toe fekauai ia totonu o tagata Isaraelu. Ua toe, ua toe feitaga'i lava, ua toe feulua'i se i tulou tagata Isaraelu lava. Mai le pito i luga ma le pito i lalo, 12 ituaiga o Isaraelu, 12 le fanau o le tamaloa e igoa ia Iakopo, lea ua toe feitaga'i, lea ua toe fetuia'i se i tulou, lea ua toe fai e le isi le mea e leaga ai le isi. A, E le o le faugagana ea na o le Malo lea ma le tusi lea a le Atua mo tatou o fanau a le Atua. Pe a pei ona ou fai atu i le amataga, pe afai tatou te malamalama i le finagalo o le Atua, tatou faitau lea i le Tusi Paia, ma tatou tilotilo i tatou vaitaimi. Tatou tilotilo i tatou vaitaimi lea ua tatou oo mai ai. E le o le mea ea na lea ua tupu i le vaitaimi lenei ia tatou. O ai lea e toe fetauai? Toe fetauai lava le va uso, tuafafine, o tama ma tina ma fanau ma aiga ma le tatou Malo. E le o toe fetauai nisi, o fetauai lava totonu. Oo mai totonu o Ekalesia. A lea. Lea na ua toe saili agai i o. Vaevae i ai le finagalo o le Atua. A uma ona o le pito i luga ia Suria ma Asuria, ia lea ua toe o atu ma Asa ma le pito i lalo e toe o i luga i o, se i avatu auro ma alio ia, se i tatala ai le tou feagaiga ma luga, se i taofi ai luga ma le omai i le mea lea. Lea na ua faitau i le tina le fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 3. A, lea la e sau ai i i, faitau la le fuaiupu e 4 faamolemole. Ona faalogo lea o Peniata i le tupu o Asa, ma ia auina atu o e avea ma au i ai o Isaraelu, ua latou fasia i Ono, ma Tanu, ma Apelamaima, ma aai uma o Nafatali e tuu ai oloa. Lea la ua sau le mea lea, sau le faaupuga faa-Peretania, le upu faa-Peretania pei ua bribe, ua faaaoga le tupe. Faaaoga le tupe e faapena ona faaleaga ai le feagaiga, ia ma o atu ai tagata i totonu o nuu ia o pito i luga o Isaraelu, le nuu lea o Iono, o Tanu, Abelemaima, ma le nuu lea o Nafatali. O le nuu lea o Nafatali o le nuu e tuu ai oloa, tuu ai oloa a le pito i luga o Isaraelu. Ua o atu e faaleaga ia nuu ia ma pitonuu ia ma aai ia, ina ia tuutuu i lalo le malosi o le pito i luga o Isaraelu ma le tupu pito i luga o Isaraelu ma tagata pito i luga o le Malo o Isaraelu. Mafua mai i se a? Ona o lea ua totogi i auro ma alio ina ia faaleaga ai le feagaiga lea. Na faitau ma le isi fuaiupu. Ua faalogo ai Paasa, ona tuua lea e ia ona faia o Rama, ma ua le toe faia lana galuega. Ua faalogo i ai le tagata lea o igoa ia Paasa. Paasa la le igoa o le, o le igoa lea o le tupu o le pito i luga o Isaraelu, 10 pito i luga. Ua faalogo i ai i le mea ua tupu. A o le mea ua tupu, o tagata o nuu ese, o tagata o Suria. Lea ua omai ua faaleaga mea uma ia. Mautinoa lava na fesili Paasa, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua... Fai mai loa lea o le tala a le tupu lea o Peniata, taofi le galuega i Rama. E le te i taofi. Taofi le galuega i Rama, i Rama. Aua ne i tou toe faia le galuega i Rama. Taofi. Vaevae ai oe i le mea e tupu Samoa ma le sila maimoa mai pe afai ua leai se finagalo o le Atua. Meaning, ua leai se Atua i mafaufau o tagata Isaraelu. Fai la o luga le pito i luga, a lea ua aafia koe ma le pito i lalo. Lea la, a leai se Atua, ua pule ai tagata o nuu ese. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai. O le aoaoga lea o le, o le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe ma au i lenei aso lulu, tatou uma lava. A leai se Atua, ua pule ai tagata o nuu ese. A leai se Atua, ua pule ai mea o nuu ese. Ua pule ai le malosiaga mai fafo, mai, malosiaga mai, mai mea ese. Pe a leai se Atua e taitaiina i tatou, e taitaiina oe ma au, o lau savaliga ma lau savaliga, i lea aso ma lea aso, tatau lava ona tatou saili i le Atua. And this is a must. We must seek God. We must rely on God. We must wait upon the Lord. Tatau lava. A lea ua tau togafiti, a ua aumai auro ma alio mai le malumalu, ua aumai mai le fale o le tupu, se i tau togafiti ai le va lea. A o le va lea, o le va o le uso, o le va o le aiga. A vaai la i ai le aiga ua leai se Iesu, o le aiga ua leai se tautai, ua leai se Atua i totonu o le aiga, faalagolago loa i te tagata. Saili loa le tagata. Sau loa le tagata o nuu ese pule ai. A o le nuu lea e tatau ona malosi. O le nuu lea e tatau ona tu ma tietie, tatau ona tu ma tilatila. Aisea? Leaga o le nuu o le Atua. Faapena foi se lagona o le feau o le faugagana o le Malo o Isaraelu mo tatou uma lava, including us, me and Vailoa and Pastor Mike. Faapena foi la le, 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 le mea o le olaga o le tagata, ua leai se Atua, ua leai. E iloa o isi tagata tulou lava, o isi tagata e mafai ona ona latou alalaga, a mafai ona latou o i le lotu. Fai, but when you ask them, who is leading your life? Who is leading your family? Who is leading your ministry? Who is leading your work? E ese le mea la e lead ai. E ese le, a, e le o, e le o taitai ai le Agaga Paia lea o le Atua. E le o taitai ai le Atua. Ma e le o ogatotonu ai Iesu. A le manaia ai le upu o le pese faiga, ai ai Iesu i se aiga, o se aiga fiafia. Taitai e le Atua. A, faatonu e le Atua. Fafaga e le Atua. Le Atua mea uma. Ae ke gofia la se mea foi ngane ua leai se Atua ke vaai atu ai ai, ua sau ai ma le faalalolagi i totonu, ua sau ai ma mea a le lalolagi i totonu. Uu! Fai mea a le Atua, ua oo i totonu o malumalu. A, te vaai atu ai ua toe sau ai ma le siva sa ua leva na tuu. Sau ai ma mea foi ia ua leva na tatau ona tuu. Aisea? Ua leai se taitaiga a le Agaga Paia o le Atua. A le faaeteete ai la au o le faifeau ma au o le taitai, ia e faapena foi. A o le mea e tatau ona fai, tatou tatalo pea i le Atua. Ka faitau le tinā le isi fuaiupu faamolemole, e o le fuaiupu e 6. A. Ona ave lea e le tupu o Asa o Iuta uma, Ona latou aveese ai lea o maa o Rama ma ona laau na fai ai le galuega e Paasa, ma ua fai aʻe e ia o Gibea ma Mesepa. Lea ua le toe faia le galuega, ua o ese loa la le tupu lea o Paasa ma le pito i luga, ua taofi le galuega, aisea ua taofi mai e nuu ese, taofi mai e tupu lea Peniata. Ua o ese loa, lea ua toe migoi atu loa Asa ma tagata uma, ua avatu tagata, ua toe aveese, toe fa, aveese mai mea o le galuega. A, le, o le sooga lava nga o le tala. A, fai mai loa lea o le, o le fuaiupu e 7. Se tau fuaiupu e 7. O ona pō ia na alu atu ai o Hanani le tagata vaai a Asa le tupu o Iuta, ma ua faapea atu ia te ia, Ua e faalagolago i le tupu o Suria, a ua e le faalagolago i le Alii lou Atua. O le mea lea ua sao ai i le itu taua a le tupu o Suria, a i lou lima. A vaai nei ai. Mea muamua lea na ou fai atu ai, ua faalagolago Asa le tupu o Iuta ia Peniata le tupu o Suria. Sau le vaega lea le fuaiupu e 7 lea na faitau atu e le tinā, ua tuli mai le tagata vaai, le tagata o le Atua, fai sao atu ai i le susuga a Asa. A lea ua sau i i faamaoniaga. Ua e faalagolago i le tupu o Suria, a ua e le faalagolago i le Alii lou Atua, o le mea lea ua sao ai le itu taua a le tupu o Suria ai lou lima. Ai lou lima. Afai ua e faalagolago ia i le tupu o Suria, la e vaai ai le mea la tupu, o le a sao le tupu o Suria ma lana autau, lona uiga o le a manumalo. La faitau fuaiupu e 8. E le o le E le o le itu taua ea o ʻAitiope ma Lipua, sa i ai Kariota ma ʻau e tietie e solofanua e matuā tele lava, a ua tuuina mai i latou i lou lima, ina ua e faalagolago i le Alii. Amataga o le auaunaga a Asa, lea na ma faamatala atu i le isi ma polokalame. Masalo po o le 69 po o le 68 lea na ou faamatala atu ai le vaega lea. Lea na na tatalo ai ma tuu mai nei, a lea fai mai ai, e, e, e le e, e faigofie ia te oe, e le faigata ia te oe ona e fesoasoani e toatele ma e toaiti. Lea na tatala mai loa e le Atua ia, ia le vaega lea i le au Aitiope. A lea ua toe faamanatu mai i, o le Atua na tuuina atu iā oe. It was God. It was because of God. It was not because of you and your army. O le Atua. Toe faamanatu i e le Atua Samoa le faugagana o le Malo o Isaraelu. Faamanatu e le Atua, le Atua. God reminded King Asa and the people of Judah the reason why you had that victory because of me. I allowed you to go ahead. I allowed you to go and have victory over those people. Na ou faataga atu outou, na ou tuuina atu outou, na ou tuuina atu, le gata na tuuina atu outou tou te o i luma, a na ou tuuina atu ia Aitiope ma latou uma na i o outou lima. I was the one who gave them to you, not you. E amataga lea, lea ua toe faamanatu mai i. Samoa ma le sila maimoa mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le Atua e mafua ai mea uma, o le Atua e mafua ai le manumalo, o le Atua e mafua ai le faiaina. Lea faatoa uma atu lava, le a e vaai la i ai i lou faalagolago i le tupu o Suria, le a manumalo Suria ma lana aukau iā outou. Leaga na ou tuuina atu ia, ia Aitiope ma le aukau ma latou uma na i ou lima, mafua mai se a? Faaiuga lava o le fuaiupu e 8. A, fuaiupu e 8, faaiuga lava. Ina ua e faalagolago i le Alii. Faapena tatou. O le amataga o se mea, tatou te tatalo i le Atua. Le Atua alofa mai, le Atua, le Atua, le Atua, o lou manaoga lea, a e tali mai le Atua, le Atua, le Atua. Tali mai loa le Atua, ou alu loa, e alu loa. Ua umi lava foi gana ua lelei au, ua me strong lava oe, ua lelei lava oe, ua tupu lou tamaoaiga, ua tupu au mea maua, ua tupu lou malosi o lou poto ma le tatou atamai, ua leai se isi mea e ke, woo! Tuu atu i luma lou lima o le manuia, tuu mai i tua lou lima o le manuia, e laa atu i luma o le manuia, e faatafa atu o le manuia, e taliaga atu o le manuia, galo loa le Atua. Galo loa le faalagolago i le Atua, faalagolago loa i tagata. E, sis, mai sau, e, a, faamolemole pastor, lako, lako, ia, vili aku, sau, aku. Galo ma le Atua. Galo ma, mo'i a le Atua. Galo le mea na faavae mai i le amataga o Asa. Galo. A lea e manino lava le Tusi Paia pe a toe faitau ai. 7 ma le fuaiupu e 8, lua nofoaiga a tupu na i luga i le ta screen, 16. Fai mai, na ou tuuina atu iā oe mea uma na, na e manumalo i le taua. Mafua i se a? Leaga na e faalagolago i le Alii. A lea la ua e faalagolago i tagata, ia, na a manumalo lima aga iā oe. Samoa ma le sila maimoa mai, a o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a e faalagolago i le tagata, tulou lava, tulou lava, leaga o le upu a le Atua e tatau ona tuusao. A e faalagolago i tagata, ke iloa isi tagata e te faalagolago i ai, tagata aga e toe ifi ai. Tagata aga e, a, leaga e i ai le tala Tusi Paia foi gale, oi sorry, e le se tala Tusi Paia, e i ai le tala foi lele faapalagi, what goes around comes around. O le au mea e fai atu i o, leaga o le tele o isi taimi, e le, e le leaga le tagata, e le leaga le tagata, e lelei lava le tagata o fai e le Atua. So se tagata e lelei lava, ae galo loa i le tagata ona faalagolago i le Atua, leaga e faalagolago atu i le Atua i le tele o isi taimi, e ui mai le Atua i le tagata. Faaaoga e le Atua le tagata e aumai ai le faamanuiaga a le Atua ia te oe. A o le tala a le Tusi Paia ma le faamalosi a le auauna i le faugagana, aua la tatou te faalagolago i le tagata. Ita i le Atua. E toasa ai le Atua. Se po o le a le manuia mai le tagata. Thank you so much. God bless you. We still pray for you. You will be have a prosperous life. But don't rely on them. E i ai le isi mea la e i luga atu. Nea, manino Afioga Paia a le Atua. E faitau tina po e iva. Auā o fofoga o le Alii e fetaufetuliai i le lalolagi uma. Na te fesoasoani ia te i latou o e o sao o latou loto ia te ia. Ua e fai faavalea lenei mea, o lenei, e afua i ona pō nei ona i ai o taua ia te oe. Vaai, ua fofoga o Ieova le Atua, o lo o fetaufetuliai i fea? Fea ngai fetaufetuliai i fofoga o le Atua? I le lalolagi uma. O le a le mea e fai ai? Aisea? Na te fesoasoani ia te i latou o e ua sao o latou loto ia te ia. Woo! Se ese le manaia. Luitau ai au. Te iloa foi ua lagona e le tinā le upu a le Atua ma le susuga i le faatonu, Pastor Mike. Ae faapena foi la oe. Ua o loo fetaufetuliai fofoga o Ieova i le lalolagi uma. E a? Le a le mea e fai ai? E fesoasoani ia te i latou e e sao atu o latou loto i le Atua, e ua sao o latou loto i le Atua, ma e ua, ke iloa le mea makaka e sao le loto i le Atua, o le mafaufau i le Atua i le ao atoa ma le po. Le ao atoa ma le po. A o le isi, faatoa mafaufau ai i le Atua ina ua oo le aso sa. Aleluia. Ae aso gafua e tau le aso toaga'i, auoi, ua leai ma se mafaufau ia Jehovah. Na o le mafaufau, o le a le mea o le a fai, o le a le mea o le a fai lau oa, o le a le mea o le a fai lau tamaoaiga, o le a le mea o le a fai lou atamai, o le a le mea o le a fai lou poto, na ou ala taeao i luga ou te alu i fea, na te alu i fea, leai se tatalo, leai se anapogi, leai se faitau Tusi Paia. Faatoa mafaufau ai i le Atua i le Aso Sa, ui, ka fefe le Aso Sa nei. Faatoa mafaufau lea i le Atua. A la e galo ia tatou le tala lea. Amen. Aua ne i galo iā oe po o fea le ke alu ai, fea le tatou te o ai. La e i ai fofoga o Ieova, fofoga o Ieova. Talofa i si ou atalii, talofa i si ou afafine, lea e sao mai lava lona loto. Lea la, e a faafefea na ou le fesoasoani atu i ai, lea lava e aumai lona loto ia te au i aso uma lava. Lea e aumai lona loto. Ae fai mai lona ia le vaega e lua o le fuaiupu e 9, a, le a le mea ua e faia i lena mea faavalevalea? A, ua e fai faavalea lenei mea, o lenei o le a toe feagai oe ma taua. Nei, nei. A toe feagai oe ma taua. E, ou fai atu ai i le amataga. O tagata, na e te saili i tagata, e faalagolago i tagata. A, tagata lava na, e toe faasaga mai ia te oe i le taua. U. Toe faasaga mai ia te oe i le taua. Pe afai na e gata i le tagata lau faalagolago ma, ma lou, ma lou faamoemoe. Ae afai e te faalagolago i le Atua, e faamanuiaina oe e le Atua i tagata. A mea na e alii na e tatou alolofa tagata mea uma lava, ae, ae a gata la i tagata, o tagata e toe faasagatau mai. A lea, e le se tala au, tala Tusi Paia. Tagata na na e sulu fai e ia i o i Sulia, tagata na lea la toe faasagatau. Nei, ua e faia le mea na, ua e faia le mea va o le faavalea. O le mea vanea, mea valea na ua e faia. What a foolish thing to do is to rely on people. Now you will face those people. Now, na e koe feagai ma kaua, fai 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 sefulu fa. Ona ita lea o Asa i le tagata vaai, ma ua tuu atu ia te ia i le falepuipui, auā na ita ia te ia ona o lea upu. Ua faasauā foi Asa i nisi o le nuu i ia ona pō. O fai atu i ai le tala a le Atua ae ita. Ua ita i se tagata vaai, ua ita i se tagata o le Atua. A o la e alu atu le tagata vaai e fai le finagalo o le Atua i le faamaoni. Tago loa lea ia faafalepuipui le tagata o le Atua ma faasauā i isi tagata o le nuu o Iuta. O tagata ia faasaua ai Asa i le nuu o Iuta, o tagata o le Atua. Tagata e au faatasi ma le tagata vaai. Tagata o le tagata o le tagata vaai o le tagata lea o le perofeta lea a le Atua e vaavaai i luga. It's a watchman of God. It's the same as the prophets of God. Those who seek God eagerly, fervently. Ah, aso uma ma taimi uma lava. A lea la ua ika le kupu. Ua ika. Ke iloa oe, so se tagata e faalagolago le tagata, e fai mai ai le Atua ika. So se tagata lava e faalagolago i le tagata i fafo, ma faalagolago i lona atamai ma lona poto, a fai atu i ai le tagata o le Atua e ikeika. Vaai lea i ai lau tala ono vave le taimi. Vaai lea i lau tala. Ke alu atu loa i le falesa ae fai atu sao lou tama po o lou tina faaleagaga ia oe, ke vaai atu ua e ika, mafua mai i se a? Leaga lea e te faalagolago ai i ou manatu, lou poto ma lou atamai, ma le tele o au mea, ma lea e te faalagolago i au kegi na i ai. Lea e faapea, e toatele matou le matou te le fiafia i le matou faifeau. Vai ai i. Ah, le a la mea na tupu, la faitau isi fuaiupu 11. Faauta foi, o mea na faia e Asa, o mea muamua ma mea mulimuli, faauta ua tusia i le tusi o tupu o Iuta ma Isaraelu. 12. Na ma'i foi Asa i ona vae i le 39 o tausaga o lana nofoaiga, ua oo ina tele o lona ma'i, a ua le saili o ia i le Alii i lona ma'i, a ua saili i fomai. A ua saili i fomai. Ma'i tigaina, mea lona tolu lea na fai atu ai. Ma'i tigaina, ma leai se saili i le Alii. Aisea? Ua ita i le feau a le tagata o le Alii. Ua ita aga i le Alii. Ua ita aga i le Alii. A lea ua toe sau le ma'i, ma'i tigaina, ae le saili i le Alii, ua saili fomai. Aisea? Leaga e avatu i ai le feau a le tagata o le Alii ae ita. Tago loa faafalepuipui ia le tagata vaai, ma faasauā i isi tagata o la e au i le Alii. Lea la ua sau i, ua le saili i le Alii, aisea? Ua le fiafia. Ae sau le ma'i i, faitau le 13 ma le 14 e faauma ai faamolemole. Ona taoto lea o Asa faatasi ma ona tama, ua oti o ia i le 41 o tausaga o lana nofoaiga. Ua latou tanu foi o ia i ona tuugamau, na ia Elia mo ia i le aai a Tavita, ma ua faataoto ia te ia i luga o le moega ua tumu i mea manogi, ma mea eseese ua saunia i le faiva o le fai mea manogi, ma ua latou muina le afi e matuā tele lava mo ia. Faaiuga na o le o le auaunaga a Asa. Foliga mai e le i lelei le le faaiuina o lana auaunaga ma le taimi o lana nofoaiga, ona o lea ua saili i tagata i fafo, ua ita i le tala a le tagata vaai po o le tagata o le Atua, ua le saili i le Atua i le taimi na ma'i ai, oti loa, oti loa, teu loa faatasi ma ona augatama ma i latou uma lava. O le faugagana o le Malo o Isaraelu, Samoa ma le sila maimoa mai, pei ona ou fai atu i le amataga, tatou faalagolago pea i le Atua, please. Keep on relying on God. Keep on trusting in the Lord. Amen. Have faith in God. Se aua ke tuua le Atua. Afai foi ua tau faagalogalo ia oe le alofa o le Atua, tau faagalogalo ia te oe le saili i le Atua, a ua e tau saili lava oe ia oe. Tau saili lava oe i lou poto, lou atamai, lou malosi, tele o au tupe, tele o au mea ma a, ua e saili foi i isi tagata. Please come back to God. Please come back on seeking God. Leaga e saili le Atua e maua. Vai ke ua, ua ita le Atua ia tatou, tatou uma lava. Ae faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. Tala alofa le soifua ma le ola tuuina atu i lena vaiaso pe a tatou toe feiloai, faaauau le tatou polokalame ona o Iesu lelei. Tama, faamanuia ou tagata, faamanuia le ala leo, Pastor Mike, Sarah ma le nofo a alo, aemaise le Alii e so o se ala leo, faamanuia so o se Samoa o maimoa mai, ma o le a maimoa i lenei polokalame i se taimi. Faafetai ona o lau upu, faamagalo tagata agasala o i matou. Amene ma amene. Alofa tele atu, faamanuia tele atu le Atua ia te oe i lenei afiafi, pe afai, ia, toega o mea uma lava, Faamanuia le Atua. Aua ne i galo le upu a le Atua. Aua le faalagolago tatou i tagata, ae faalagolago tatou i le Atua. Ona o Iesu lelei. God bless you all. Shalom, shalom.